Che réra Paulino Gómez mbo'ehára ojepytasóva Movimiento Convivencia Ciudadana ykére ikatu hag̃uáicha oiko chehegui tetã sãmbyhyhára mokõiha Vicepresidente de la República. Mba'e peẽ pehupytyse hína peikuaaukaséva? Ore roikuaukase hína ko movimiento rupive ikatuha jahupyty pe tetã pyahu ñande jahekáva Movimiento 777, ha'e hína Convivencia Ciudadana rupive. Peẽ peiporu guarani avei pemoherakuã hag̃ua pene rembiapo. Ñane ñe'ẽ guarani ñanderupytypa hína polka ha locroicha ha upévape ñanemopeteĩva paraguayoháicha. Moõ tetã Paraguáipe peg̃uahẽ? Tetã Paraguáipe rog̃uahẽ tuichakue javeve, katu hag̃uáicha tapicha ojeroviáva orerehe, ohechuka ore ijerovia ha ñanohẽ tenonde ko equipo kóva. Ayvu marane'ỹ. Reikuaaukasérõ ne remiandu térã remba'eporandusérõ ayvu marane'ỹme, ore renói, mokõi mokõi pokõi mokõi mbohapy irundy.